De Ken an de Pit waren an e bësse méi e speziellen Zirkus. An zwar schaffen d'Artisten an engem Atelier protégé. Mir waren op de Kierchbierg eis eng bëssen aner Zirkusshow ukucken. Ech hunn et ganz flott fonnt, ganz enrichissant an et war ganz interessant. Eng ganz flott Nummer. An dir? Jo, d'selwecht. Ech kommen ëmmer gären Zirkus kucken, egal ob et klenger, grousser, verschiddener, et ass ëmmer flott. Tiptop, tiptop. Also ech hu fonnt et war schéin ze kucken. Et huet deene Leit déi matgemaach hunn och, fannen ech, onheemleche Spaass gemaach, wat jo am Fong den Zweck dovun ass. Also ech hunn tiptop fonnt. Deet mer net leed, datt mer den Owend komm sinn. We just walked in, we bought the tickets and we walked in and well I still have to fully understand my perception of the show 'cause I didn't know these people were a company. It seemed more of something just set up for the moment. But I mean, they were great. They did a very good job. I still have mixed feelings on how the show was performed, but overall I think it was very good, yes. Eng Visitt op Bartreng bei de Kollektiv Dadofonic huet eis en Abléck ginn iwwer den Alldag vun de Schauspiller. Hei beim Collectif Dadophonique, do maache mir Konscht, an zwar fir d'Bühn, fir d'Strooss oder och, jo, sou bildneresch Saachen. Den Dadophonic ass eng Organisatioun, wou 12 geeschteg behënnert Leit selektionéiert ginn an d'Chance kréie flott Theater an Zirkusstécker viru Publikum ze presentéieren. Eng gutt Stëmmung a flott Exercicer maachen deene ganz speziellen Artisten eng grouss Freed. Ech sinn e Kënschtler. Ech si Schauspiller. Ma ech si Kënschtler hei. Ech si Kënschtler. Ech sinn Kënschtler. Hei ass Kënschtler an ech ech jongléieren. Mir man Rollespill, mir man Theaterspill, mir molen och vill, mir bastelen och vill. Dat mécht mer richteg Spaass. Ech si Schauspiller, mer trainéieren eist Theaterstéck vum Hela, eis Regisseurin schafft mat eis moies. Ech hu Spaass hei, dat ass eis eis Foto. Ech heesche Här Olek am Show, Här Olek heeschen ech, Här Olek heescht et do. Dat ass flott hei, mir gefält et hei, ech schaffe gär hei. Meng Kollegen hei schaffen zesummen, dat ass immens flott hei. Ma vum Kënschtler, mir wiermen eis all all Dag op, sou wéi mir et brauchen, vu Kapp bis Fouss. Dat ass schonn den Alldag, well soss kanns de eis verräissen. An dann hu mer Bühnenshowen, wou mer optrieden. Mir ginn an bei de Kinneksbond an ech an ech si Kënschtler a mäin mäin Talent ass mat der Nues kucken. Mir hu elo Een neit een neit Theaterstéck zu zu Mamer am Kinneksbond sinn den Muskelmann an ech heeschen Paramon Paramon Gurkov. Ech si Kënschtler an ech maachen Theater. Ech sinn e Schauspiller fir fir ze prouwen. Hues de Musek? An wat spills de da vu Musek? A séngs de och? Engagéiert a mat vollem Asaz bereede si sech op hiert neit Theaterstéck Zirkus Sardam vir. Interesséierter kënne sech dat Ganzt op verschiddenen Deeg am Oktober oder am November zu Miersch respektiv zu Mamer ukucke goen. Méi detailléiert Informatiounen fannt der op www.dadophonic.lu.